Teibo kwtal kwtal video naina bagwi subscribe khaidi chini YouTube channel no. Chubachu rwnai. Aboni pore bo norok jodi wak, tok, musok rina hwnkha kai, aboni bagwi bo chwng kwtal kwtal scheme khaikha. Mala Phalguna Development Scheme, aboni bisingtwi wak rwi tongo chwng. Mal mata bibinno rwnani bebostha khai tongo. Hai khaiwi chini je tribal bosongni takhuk bukhukrok tongnai, borokno chwng jate twrwk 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 khaiwi borok jate kuchuk yakhli kaima natwi o bebostha chwng khaikha. Taibo samung wngkha nokni oro jara durbol ongsini borok, bwrwichwk bura tongnai, huk khainai, korateyani samung tangnai, gan rwchapnai, gan mwsanai, sairena tamnai, sumui tamnai, 55 bosor kakha hwnkha kai, chwng borokno 700 taka maso khai bata rwnani bebostha khaikha. Norok jara tabukbo dorkhosto khaiyakho, norok dorkhosto khaiwi bata nanani bebostha khai mano. Ar jani nukhungo bwrwi bwsa achaikha, borokni nukhungni bwrwi bwsa kwnwi porjonto chwng maso 500 taka khe rang rwnai. 16 bosor porjonto nini chwraino chwng maso maso rang rwui 16 bosor wngkha porosona khaikha hwnkha kwlai nwng o rangno khoros khaiwi lekha pora khaiwi mannai.